kue kue. Mbi bara acentrafricaine, mbi bara acentrafricain ti Bangui, ti akete kodro. Laso ngu Nzapa apika, angba ti pika na Bangui ge, et puis na apériphérique ti Bangui, abanlieue ti Bangui. Laso e yeke sara cours ni na ya ti da, e sara na Belle Lune ape, na gigi ape. Mbi ye ti bara a-ita ti koli na a-ita ti wali ti dunia mobimba. Ala so ayeke na sese ti Poto, wala sese ti Amerika, wala sese ti Chine, sese ti Afrique, Afrique du Sud, Afrique du Nord, Afrique centrale, Afrique de l'Est, Afrique de l'Ouest. Azo so ayeke na mbage ti États-Unis, mbi bara Mireille Serefio Mimi na Chicago, mbi bara Ngere Kata na Baltimore, mbi bara azo kue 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 kue, mbi bara Anne-Marie Paul Ayando na Washington DC, je l'embrasse très très fort. Mbi bara Nicole Koba na Washington aussi. Mbi bara acentrafricain so kue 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 ayeke baa mbi. Na ala so mingi ti ala ayeke na France, Paris, comme na aville ti province ti Paris, ville ti province ti la France, ala so ayeke na Belgique, ala so ayeke na Suisse. Mbi bara ala kue kue kue, mbi bara Suisse Bangui Pawa, ngangu wali ti kodro. Mbi bara Tabitha Frank, molenge ti Max Fayama. Mbi bara kota artiste ti e Prudence Maïdou. Mbi bara ala kue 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 kue, mbi embrasse ala. Avant titene live ni ahunzi, mbi souhaiter na ala un excellent week-end. Il faut e continuer toujours titene e kpe tere ti e, mo baa. Gbia ti kodro atene yungo masque fadeso aga obligatoire na République centrafricaine. Donc il faut e kpe tere ti e. École azi awe, aclasse ti a-examen azi awe, ada ti Nzapa azi, ada ti abara ti amalinga ayeke zi oko oko oko, ada ti acinéma, ciné vidéo ayeke zi oko oko oko. Il faut ala girisa masque ni pepe, ala girisa titene ala za brasse oko ou brasse oko na ndambo na milieu ti ala ape. Il faut ala girisa ape. Amolenge ti kodro, il faut ala girisa ape. Surtout na République centrafricaine ge na ya ti akete kodro. E mu merci mingi na Nzapa, et puis aussi na amolenge ti akete kodro so ala yeke kpe tere ti ala. Si na ya ti ambeni apréfecture ti République centrafricaine, mala ti coronavirus ade ti sika ape. Il faut le ti ala kpingba ngangu titene tongana zo alondo na Bangui ou alondo na ambeni akodro so ayeke na tere ti e, titene amu malade ni ague na ala kâ ape, il faut le ti ala kpingba. Tongana mbeni fini zo asika, il faut ala baa lo mbirimbiri titene lo yu ini na hon ti lo, ala bara lo na maboko ape, même ayeke famille so ala baa lo ape tënë ti ngu mingi si lo ga mu loro titene mo ti na ya ti maboko ti lo si ala gbu tere. Mo hinga ape lo yeke ga na kuâ na mo na ya ti da ti mo laa. Attention, faut le ti akpingba. Na Bangui ge so, circulation ayeke fadeso mingi, mo baa mouvement, mouvement aga gbani gbani gbani. Et li ti azo ayeke na tendance ti girisango coronavirus so. Il faut ala girisa ape. Azo so agbo malade ni so, malade ni agbo ala so, nombre ni ague ti lo gbongo na nduzu e. Il faut ala ma. Ala so si awanganga apika li ti ala ngbii si ala sigi na ya ti pono ti malade so, c'est-à-dire que ala wara nzoni tere, ala wara guérison, ala si saki oko na ndö ni awe. Mais tongana mo wara guérison, mo pense ti mo, mo tene akiri ti gbo mo ape so wataka. Gi dimanche oko, dimanche use, dimanche ota so, a-anticorps ti mo ni akpe ti lo kue awe, mo kiri encore mbeni fini zo so, tongana coronavirus andu mo, mo ke wara. Et puis tongana mo sara nga ape mo wara ti so, agi tënë ti kuâ. Donc tongana awara mo si ague na mo hôpital, asoigner mo ngbii si mo sigi mo sara quarantaine ti mo ahunzi awe, ayeke tongana so ngbo ade mo awe. Donc tongana mo baa même gi kamba, ambeto agbu mo. Li ti ala ayeke saki oko so ala sigi na hôpital awe so, il faut Ala yu ti ala gi masque parce que ala baa kuâ. Ala ma songo ni. Ala yeke na hôpital kâ so, famille ague ti lo poko ti ala ape. Parce que a isolé ala. Mo baa famille ape, même zo ti ga mo na ngu wala ti ga na kobe na poko ti mo so, famille aga ti lo ape. Même afamille kue akpe mo kpengo. Mo baa, famille kue akpe mo atene lo yo awe so, fade lo ga ti te lo mu ni. Donc, e sara hange na malade so. Sara hange, hange, hange na malade so titene ajeune homme ti kodro ti e ti koli na ti wali, tongaso e ngba mingi, e ngba na sene ti tere ti e, e du amolenge mingi, si population ti e alondo na nduzu, e yeke na bonne santé, si e lingbi titene e leke kodro ti e, so kodro ni ayeke ga ande na maboko ti e acentrafricain bien biani, na ya ti nouvel ordre centrafricain so mbi laa mbi sigi na poroso ni so titene faut le ti e akpingba titene e ngba na ngangu ti tere ti e kue titene e leke kodro ti e. Laso e yeke tene tënë na ndö ti mine et géologie. So kue so ayeke na ya ti cadre ti richesse naturelle. Na dimanche use so ahon so e tene tënë ti fango yaka na batango nyama. Et puis tongana lege ti fango yaka na batango nyama, amolenge ti kodro alingbi ti ga riche. Amolenge ti kodro, tongana ala komanse ti fâ yaka, kota le ti yaka, fade ala lingbi ti ga riche. Fade État ayeke aider ala. Fade amolenge so ala yeke na nginza na kodro wande, iri ala tene ala adiaspora, na aso aussi ayeke na Bangui gi na ya ti kete kodro si ala yeke na nginza, fade ala yeke sara kota association titene e zi banque. Banque ti crédit agricole, banque ti développement agricole, banque aussi ti acrédit ti investissement. Ni laa laso e yeke si na ndö ti mine et géologie. Mine et géologie ayeke nyen? Mine ayeke tongana diamant so ayeke na gbe ti sese ti e mingi. Et puis ayeke nzoroko ni ayeke pendere, ahon atanga ti anzoroko ti diamant kue na ndö ti dunia mobimba. Diamant so ayeke wara na ndo wa? Ayeke na wara na ya ti RCA tout. Même na Bangui apeut ti gi diamant awara. Parce que angu tongana Angola, angu tongana aSahévoire, anyen so apeut ti wara diamant daa, apeut ti wara lolo daa. Donc diamant ahon ndö ni na ya ti sese ti e. Mais diamant ayeke hunzi hunzingo. Tongana a exploiter ni gbani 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 ngbii, apeut ti hunzi. Mais jusqu'à laso exploitation ti diamant, gingo diamant ni so, ala yeke gi ni na akota machine mingi ape. Amu gi ana agbata, amu gi amolenge ti kodro so asara ala kua ti ngba si ala yeke zi sese ni na maboko. Azo ayeke luti na poko ti ala baa mo tene temps ti amunzu poro ti giriri ti siko ti ala si ala yeke gi diamant ni. Donc diamant ti e angba gbani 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 gbani. Et puis amunzu poro ahinga atene diamant ti e angba gbani gbani so ti so si azo ti nzi ayeke gue ayeke zi asese ni ayeke nzi so, amunzu poro ala hinga bien. Atene oh, so gi akete ni laa. Mais akota ni so na mbage ti aBangandu, na mbage ti aMbaiki, na mbage ti aBerberati, na ya ti akodro ti kete akodro ti e kue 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 so, ala hinga nengo ni, nombre ti carat so ayeke na gbe ti sese. Parce que fadeso ala yeke na akota appareil so ayeke gi na ndö ti asatellite ou na ya ti akota avion ti ala so ala yeke hon, ala yeke détecter ni. Donc ala yeke bata ni gi ndali ti kodro ti ala, ndali ti développengo kodro ti ala, ndali ti amolenge ti ala, ndali ti sarango a-école na akota ada na nyen ti kodro ti ala. Ala yeke penser na e ape. Atene e so e yeke abuba azo, e hinga mbeti ape. Tongana e hinga mbeti, ala yeke tourner gi li ti e ngbii, e ngba gi sara gi kua na ala kâ. So ti diamant laa. Lolo. Lolo. So jaune jaune. Si e yeke yu ndali ti bague so, bague ti mariage. Ambeni ayeke yu médaille na go ti ala so. Baa mosoro ti kodro laa. Mosoro ti kodro laa. Mo si na États-Unis, si na trésor ti ala so ayeke Fort Knox, fade mo yeke wara alingot d'or gbani gbani gbani. Ayeke alingot d'or so laa si afa ngangu ti nginza ti kodro ti ala so atene iri ni ayeke dollar na richesse ti ala. Même pétrole kue ayeke nzoni, mais mingi ni gi lingot d'or. Tongana aga ngangu awe, ala gue azi yanga ti gogoro ti ala, ti or ti ala, ala peut ti mu mbage ni aka na ambeni akodro wande titene ala wara kota nginza ndali titene tongana kota nzara wala mbeni ye asi na kodro ti ala kâ ou guerre. Fade or ti ala so ayeke aider ala. Na ya ti trésor ti kodro ti amunzu poro ti la France so, mara ti alingot d'or so ayeke na ala kâ. Mo peut ti hinga nombre ni ape. Ayeke na nduzu ngangu. Mingi ti alolo so ayeke so ala yeke rokoto lani. Kozo so si ala ngba na ndö ti tongaso e yeke tongana angba ti ala, iri atene iri ni colonie. Ala rokoto ngbii depuis 1800 et quelques jusqu'à même 20 ans après indépendance. Ala rokoto ni ngbii ngbii ngbii. Asi ya ti trésor ti ala mata mata. Ni laa si ayeke protéger nginza ti ala so atene iri ni franc français. Si laso ade ti girisa ape, ala yeke na euro na ya ti Communauté économique européenne. Mais nginza ti ala ti franc français ni angba toujours. Mama, même mo gue na gara ti ala kâ so, asara prix na euro, mais ayeke fa équivalent ni na franc français. Donc ayeke gi alolo ti amara ti akodro tongana aye so si ala yeke na ndö ni so, ala rokoto ni ngbii ngbii ngbii. Ayeke na ala kâ. Na temps ti amunzu poro so, ala yeke na amachine. Tongana mo gue na Bangandu, mo yeke baa aplace ti arail ti atrain ti so azi du ngbii, ali na gbe ti sese tongana ambeni acave wala ambeni agrotte so, kue ayeke ti gbotongo lolo lani laa. Mercure ayeke kota richesse mingi. Ya Centrafricain, e de titene e wara aspécialiste ni ape. Mais azo toujours angba ti ga. Tongana azo ti abendo ti gigi so atokua aturugu ti ala, a-Américain kue ayeke na ya ni, a-Russe kue ayeke daa, a-Chinois ayeke daa. Mais mingi ti azo ni so ayeke gi amunzu poro ti la France, ala laa ahinga ye ti amercure ni. Mo baa ala yeke li ya ti angonda ti sarango ambeni atene aka areconnaissance ti terrain kirikiri so. Ala yeke ga na aspécialiste ti ala. Tongana mo baa na mbage ti Joseph Kony, na mbage ti Mbomou, na Haut-Mbomou, na Obo, aZemio. Mo baa ti mo a-Américain so ague lani kâ ape, atene aforce tripartite, ala gue titene ala kinda aJoseph Kony na aye so. Ayeke akota ingénieur ti mine na ti géologie so, et puis na azo so ayeke ajuridique, azo so aussi ayeke akota azo ti nganga, ti ngbanga, azo so ahinga kua na ndö ti droit ngangu. Ala gue kâ, azo so ahinga ndo na ndö ti environnement ngangu. Ala so kue so ague ti tumba gi Kony pepe. Ala gue kâ parce que mbeni anomalie so atene anomalie ti République centrafricaine, si ambeni atene anomalie ti Bangui, awara 400 indices miniers na kodro ti e. C'est-à-dire que amatière première so kodro ti e ayeke na ni abimbi tongana be ti amunzu. Et puis asara si mbanda ti kodro ti e ayeke na li ti akodro ti amunzu. Mbanda ni, zo so kozo atene lo yeke wali ti e ayeke la France. Lo laa lo yeke wali ti e, e yeke koli ti lo kozo. Mais tongana fadeso e ga ti wara mbeni wali ti samba tongana URSS, e ga ti wara awali ti samba tongana aChine, e ga ti wara ambeni awali ti samba so ayeke ngangu tongana a-Américain. Si mo ga ti baa encore a-Israélien na aSuisse so ala yeke ga, e laa e yeke koli ti ala. Ala sara mbanda ngangu ndali ti nginza so ayeke na ya ti bozo ti koli ti ala. Nginza ti e ni so ayeke nyen? Ayeke amosoro ti gbe ti sese so. Ala hinga awe. Ala yeke na akota technologie. Donc fadeso tongana mbeni, tongana aye ti londo na kodro ti ge so, ala yeke provoquer, ayeke provoquer aguerre, ayeke provoquer arébellion titene mbeni kodro oko aduti na ndö ni si a exploiter ape. Tongana amunzu porto na la France abaa atene le ti agbia ni akomanse ti zi oko oko awe à partir ti Patassé, titene lo signer contrat titene azi amu arichesse naturelle ti e so ayeke na gbe ti sese. Allez, amunzu poro alondo, munzu poro so ayeke la France, ala sara mbanda ni ngangu. Mbanda ti Américain atene comment? E laa e yeke premier wali, mais e gue wara deuxième wali. E ti mu richesse ni kue ti mu gi na deuxième wali ni. Allez, ala londo ndo so. Allez, ala gue na ya ti akete kodro, abaa mbeni azo so si ayeke acentrafricain ayeke ye tënë ti nginza, surtout ahomme politique. Ahomme politique, ala so atene ala ye ti ga président, si ala peut titene ala wara ngangu ti gango président ni na mbage ti démocratie ape. Amunzu poro so ahanda ala na nginza na ngombe, amu na ala ngombe, ngombe ni ayeke ga par canal ti ambassade ti kodro ti ala. Et puis abi mbeni trouble. Tongana abi trouble awe, ala amunzu ti la France ni ala yeke premier titene ala tokua agba ti amilitaire ti ala ti ga tene aga ndali ti siriri, ti ga titene akangbi koko entre président ti kodro ni so si lo ye ti mu lege ti ambeni amunzu nde so, et puis na rebelle ni. Et puis aturugu so ala yeke tokua so, mo pense ti mo tene aturugu laa ala tokua. Aturugu ni na milieu ni peut-être ayeke 300, 400. Mais ambeni so ayu bongo ti aturugu ni so ayeke akota ingénieur ti mine, ayeke akota ingénieur ti pétrole, ayeke akota ingénieur ti adiamant, ayeke akota ingénieur ti amilitaire. Parce que na ala kâ, aturugu ti ala ayeke turugu ti hingango mbeti, ayeke turugu ti élite, ayeke turugu so ayeke sara génie civil, ala yeke sara génie militaire, ala yeke sara militaire ti développement. Donc ambeni ayeke so kua ti ala gi ti prospection ti apétrole na taa nyen. Même amédecin so ala yeke tokua ge, adirecteur ti akota institut ti ala so ala yeke tokua ge, ayeke gi amilitaire, ayeke gi acolonel, ayeke gi ambeni ayeke même agénéraux. Mama, laa ayeke tokua ala ge. Ala so ayeke tokua ala même na ya ti aconsulat, na ya ti a-ambassade, mingi ti ala ayeke gi aturugu. Ayeke azo so na kodro ti ala kâ ala yeke turugu, ala respecter a-autorité ti kodro ti ala tongana ngbo. Tongana amu na ala ordre awe, ala sara gi ordre so kodro ti ala amu na ala ti sara. Parce que militaire, c'est la peur et la discipline. Atene lo fâ zo, lo yeke fâ zo. Lo kanga yanga ti da so, lo yeke kanga yanga ti da. Lo même azo ayeke 1000, 2000, fâ ala tout, mo yeke fâ ala. Mama, amilitaire ti ala tongaso. E baa tapande ni na 2006, na 2007. Ala ma 2005, 2006, surtout 2006 ti gongo na yanga ti 2007. Hein? Mais tongana azo so si amunzu poro, hein? Atene na ala o, azo so si munzu poro amu ala, aza ala na ndö ti gbia ti kodro, aza ala na ndö ti kodro ti e. Hein? Mbi mu gi exemple ti François Bozizé. So amunzu poro amu lo aga ni na 2002, 2003, aza lo ndö ti kodro ni awe. Amunzu poro na avoisin ti CEMAC. Azo ti CEMAC kue ye pokoni. Ala sara ange, ange na aprésident ti CEMAC. Hein? Ala so ala le gbia na lege ti démocratie ape. La France laa aplacer ala tout. Donc tongana lani Patassé ale gbia na lege ti démocratie, lo hinga lo tene peuple ayeke na poko ti lo. Lo tene bon, mo sorti gbe ti sese ti e. Fade e peut titene e mu na ambeni akodro wande titene asara rapidement parce que amunzu poro ni depuis 50 ans, depuis 55 ans laa e li indépendant. Mais jamais e yeke baa mo sorti gbe ti sese ti e ni ape. Gi pasi ahon ndö ti e. Gi ala kâ laa ala duti ngbii, ala serrer boulon. Ala baa que tongana mo ye ti ga, mo ye ti voro le ti mo na ala, ti kiri na tere ti mo na ala awe. Allez, ala zi robinet, atene appui budgétaire. Mais gi nginza ti mo so laa, ala nguru amu na mo na appui budgétaire. Mais tongana Patassé atene, Patassé atene, ni ye encore ti tendre main de mendiant ape. Fade ni yeke gi ambeni angangu akodro so e na ala yeke na relation diplomatique, relation commerciale, e yeke sara titene e mu mosoro ti gbe ti sese ti e, titene e ga nga riche. E ka ambeni, e vo amachine ti yaka, e ka ambeni, e vo angombe, e bata kodro ti e, e ka ambeni, e leke na école, e leke na adispensaire, e augmenter asalaire. Mais amunzu poro abaa atene, anze Félix Patassé, sioni zo laa. Fadeso ala gue agi gi zo so ayeke nduru na tere ti lo. Lo so lo tara lani titene lo ga président. Lo na Ange Félix Patassé. Lo wara 0 virgule, lo wara, bon, mbi tene 0 virgule so, fade atene e kue ga 0% laa. Lo wara 1,20 et quelques pour cent. Mo so mo wara 1,20 et quelques, mo peut ti ga président ape, ayeke ngangu. Donc aFrançais agi lege ti lo ngbii, amu lo, fadeso lo ga président ti kodro ni na coup d'État awe. AFrançais abaa zo ti CEMAC aye poko ni tout. Aye poko ni. Fadeso amu lo aza. Ngangu zo ti CEMAC lani ayeke Idriss Déby. Tongana aga na Bozizé awe, mbi ga na tapande so ndali ti nyen? Na 2005, azo so si aye tënë ti Patassé lani mingi ayeke aDémafoot. Ayeke azo so lani ala yeke na arébellion ti ala so atene iri ni APRD. Fade mo ga ti ma azo tongana aMassi. Même so Massi aga mu poko ti Bozizé lani na élection na 2005. Mais Massi ayeke na rébellion so ayeke CPJP. Massi ayeke kota ministre ti mine na temps ti Patassé. Hein? Donc ambeni arébellion mingi so ayeke na mbage ti Ouham-Pendé. Amolenge ti Ouham-Pendé asara ngonzo. Parce que ayeke ti mu na ala ale ti lungo kawa, atene ala so ala yeke azo ti Patassé, ala so ala yeke aTali, ala so ala yeke aKaba, ala so ala yeke aSouma, ala lani ala yeke soutenir Patassé na MLPC. Bon, maintenant tongana ni mu kodro awe, ni ke ala. Bon, tongana lo ke ala awe so, ngonzo ague ala. Na azo ti Birao kue alondo atene non, non, non. E baa pasi mingi, il faut e sara tout titene e kinda Bozizé. Mais e apassé nyen? AFrançais so ayeke Chirac so, Bozizé ama tere na lo awe. Hein? Bozizé ama tere atene lo atene, ah, ita ti ni o. Baa, kodro ni azo ni ayeke merde ni kekete. Fade ni sara tongana nyen? Hein? Gouvernement ti Chirac atene non. So ayeke gi akete ye laa. Lo ma, so ayeke kete ye, e peut ti régler affaire so bien. E peut ti régler. Mais lo François Bozizé, lo sara mbeni erreur. Chine asara kota ye so atene iri ni sommet Chine-Afrique. Na ya ti sommet Chine-Afrique so, la France agboto mê ti acolonie ti lo, ancienne colonie ti lo kue. Atene na ala atene ni ti baa ala kâ pepe. Il faut ala gue na sommet ti Chine-Afrique so ape. Hein? Mo ti ma so, a-ita ti tongana ala ti tere ni so mbi yeke dere ti ala ape so, ambeni ake ti ala ti gue. Azo so asara ngangu li si amu lege ague, ayeke Tandja Mamadou. So uranium ayeke na kodro ti lo kâ aussi. Ayeke François Bozizé. Mbi na François Bozizé na ya ti avion oko laa si e yeke gue na sommet France-Afrique so. AFrançais atene non, lo il faut lo gue ape. Lo tene non. Ni yeke na relation na ala. C'est vrai, so ayeke kua ti koli laa lo ye ti sara lani. Mais tongana lo ngba gi na kua ti koli ni ka ayeke bien. Mais e gue e si na Paris awe titene e mu avion ti hongo na Chine. Ah. Fadeso lo atokua gbia ti la France, atokua a-émissaire na lo na aéroport, atene lo, ah, Bozizé, tongana mo monter gi ya ti avion ti hongo na France, na sommet ti Chine-Afrique, Kanda ti mo ahunzi awe. Ala so ayeke londo kâ na mbage ti Birao, ngonzo agbu ala tënë ti pétrole na anyen kirikiri so. Parce que mo gue na Chine so ti gue ti négocier aye ti uranium na pétrole laa. Mais tongana mo gue, mo ga ti wara mbata ti mo ni ape. François Bozizé la dauphin ti Ngassa. Lo dauphin ti Ngassa. Titene lo mu avion lo kiri. Mais avant so, nyen laa apassé nyen? Ala ye ti merder lo so, la France atokua Mirage. Atokua Mirage. Amirage ni ayeke na ndo wa? Amirage ni astationné na N'Djamena, c'est-à-dire na Tchad, na base aérienne française na Tchad. Ambeni abasé na Lambaréné ou na Libreville na Gabon. Hein? Président ti Gabon aye pokoni. Président ti Tchad aye pokoni. Président Sassou Nguesso aye pokoni. Nguema aye pokoni. Lo ti Paul Biya aye pokoni. Ah ouais, la France a actionné, atokua avion so. Mais ndali ti pétrole so, atokua avion, afâ azo. Ça veut dire que tongana amu ordre na militaire awe, ague abombarder azo ti Birao, abombarder Bourmata, abombarder Tringoulou. Azo ayeke laa kui. Carnage. Carnage. Azo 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 zongo. Napalm, bombe ati, azo azo, afâ azo. Mais tongana afâ azo ngangu awe, azo akui mingi. Titene tënë ni alondo ngangu ape, si ague na tënë ti droit de l'homme ti si asi na bendo ti gigi. La France abaa na Union européenne so a autoriser lo ala mu gi afrançais na ya ti mbeni so a iri atene Eufor. Eufor so atene European Union Force. European Union Force. Ni laa laso aga EUTM so. Atokua ni kâ na mbage ti Birao, ala gue asara abase ti ala kâ, atene ala gue kâ titene ala protéger apopulation ni. Mais mo fâ azo ngbii awe. Et puis ti gue ti protéger, mo mu encore gi mo azo ti mo, mo gue ni sous couvert ti Union européenne. Et puis azo ni so kue na ni gi afrançais. Donc ala so ague kâ so, ala gue ti masquer akuâ ni laa. Kuâ ti a-ita ti e ti Vakaga so ayeke ngba senge ape. Na ya ti nouvel ordre centrafricain, kuâ ti aGoula, kuâ ti aRounga, kuâ ti aYoulou, kuâ ti aArabo, kuâ, non, non. Azo akui. Kuâ so ayeke ngba senge tongaso ape. Na 2021, tongana e mu pouvoir, mbi tene e mu pouvoir, nouvelle génération so ayeke mu pouvoir, kuâ so tënë ni ayeke sigi, e yeke gue na ngbanga. Fade ayeke dédommager azo so akui so. Mo yeke kodro ni so mo yeke ngangu tongana nyen, e yeke za mo na kanga. Esclavage lani asara 300 ans, ouais, 400 ans, 500 ans. Azo so lani asara so, ala kui kue awe. A-esclave ni akui, na azo so a-esclavagiste ala kui kue awe. Mais atata ala yeke payer laso. Atata ala yeke payer. Kodro ti ala ayeke doit ti payer. Kuâ ti aGoula, kuâ ti aRounga, kuâ ti aYoulou, kuâ ti aFoulbé, kuâ ti aArabo, kuâ ti aBandandele so akui. Tënë ti mungo kodro na ngangu ndali ti protéger arichesse ti kodro ti e, titene amunzu poro laa ate, et puis na avoisin ate mbage ni. E yeke baa so encore ape. Même atene ala tokua alégionnaire si ala ga gbani gbani titene ala gi ti fâ Touadéra. titene amu wala Meckassoua na Bozizé, aza na ndö ti kodro ni so, e yeke ye ape. E yeke ye ape. E yeke gue gi na élection. Tongana agagné Touadéra, mbeni zo amu kodro. E kue e mu poko ti zo ni, e leke kodro ti e. Même zo ni mo yeke sioni tongana so, e yeke diriger mo, e yeke kiri na li ti mo ngbii na mbage ti assemblée titene e yeke sara révolution. Tongana ayeke Touadéra laa ayeke gagné, ayeke ye so mbi souhaiter ngangu. Fade e yeke do lo titene révolution so e yeke sara lo ya ti nguku nguku na hunzi awe. Lo kiri lo gue lo hu tere ti lo. E modifier aconstitution, anyen so tout so. Mo so mo yeke na 60 ans si mo peut ti gue ti ga président ti vieux ni laa. Mo so mo yeke na 25 ans si mo lingbi titene mo za candidature mo. A commencé na 25 ans na 60 ans. Fade ya Ngouandjika ayeke na 70 ans. Ya Ziguélé so ayeke na 64 ans. Ya Dolege so ayeke na 64 ans. E so actuellement so na ambeni so si ala yeke na 55 ans so, ala gba ala yeke na chance titene ala wara 60 ans ala za candidature ti ala. Mais e so e buba kodro kue si e yeke na ya ti soixantaine d'années so, aga si 2005 tongana amodifier constitution akiri na plafond ni na 60 ans awe so, ou même na 55 ans so, le ti mbi be so ayeke gi na lege ti la loi laa si e yeke kanga lege na azo. Lege ti la loi titene mo mu mbata ti gbia awe, mo te ye gi constitution sur mesure titene mo écarter azo angba gi mo oko. Non. E yeke sara so ape. Mo baa Centrafricain, ndali ti mosoro ti gbe ti sese so, ndani laa si wusuwusu ayeke ga mingi na kodro so. Amunzu poro ni, tongana ala gue ngbii aza mo na ndö ti gbia ni awe, donc mo ga gi boi ti ala awe. Mo doit ti tene tënë gi oui, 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 oui. Ala tene tënë na mo so gi oui, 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 oui. Et puis mo baa gi li ti mo na sese. Mo baa gi li ti mo na sese, mo ye awe. Fadeso richesse ti kodro ti mo ni ague gi na ala kâ. Tongana mo ye ape so, ala yeke bata ni. Ala yeke bata. Ala tene na le ti mbi, na le ti François Bozizé, na sommet France-Afrique, atene lo, comme mo ye titene e zi uranium ni ape so, bon, e yeke zi ni ande à partir ti 2033. E yeke zi ni ande à partir ti 2033. Tënë so atene lo na 2010 laa. Bon, na 2033 ni, ala ga ala yo gi sese ti Centrafrique ni kue ahon ni na France kama. Ala ga yo gi ni ahon ni. Ala ga ti wara e. Tongana ala wara e na 2033 ape so, ala yeke wara amolenge ti ya ti e. Ala yeke wara anouvelle homme na anouvelle femme politique. So alenge so atene iri ni kodro ti mbi laa, kodro ti mbi kozoni. Parce que nouvel ordre centrafricain so mbi yeke na ndö ni actuellement so, tënë ni ayeke li ya ti li ti ala oko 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 oko. Ayeke ngba ni ya ti li ti ala titene e sara. Nyen laa e baa nyen? Nyen laa e baa? E abandonner arégion ti e na a-étranger kue. So ala ga, ala yeke piller richesse ti e. Nous avons abandonné nos régions aux étrangers qui pillent nos richesses naturelles. Non. A-exploitation frauduleuse so atene ayeke gi adiamant ni gi na mbage ti fraude. Achantier ti diamant gi fraude. Et pourtant État laa ayeke mu permis. Et pourtant na ya ti constitution ti fafadeso atene mungo permis ti gingo diamant, il faut Assemblée nationale aye pokoni awe si gbia ti kodro amu décret si asara kua ni. Parce que na assemblée kâ ayeke areprésentant ti peuple. Tongana peuple aye pokoni awe, fade mo gbia ti kodro ni mo signé décret ni. Mais nyen laa e baa nyen, Centrafricain? So asara na ya ti constitution awe, ayeke vœu ti acentrafricain lani laa. Ayeke na ya ti arecommandation ti Forum ti Bangui. E tene e za na ya ti constitution na article 60. Tongana ye ti mu permis minier, ti zingo diamant, ti zingo or, ti zingo fer, ye so kue ayeke richesse naturelle ti e so ayeke na domaine ti mine et géologie. Il faut Assemblée nationale ague na ni, ala baa ni ngbii, aye poko ni awe, fade gbia ti kodro ayeke signé. Mais peuple centrafricain, nyen laa e baa nyen? Azo so ayeke na Assemblée kâ so ayeke azo wa? Akota zo ti Assemblée ni ayeke azo so agi ti gango gbia ti kodro gba. Ala wara 2%. Ambeni awara 3%. Président ti Assemblée ni ayeke lani ita ti e Karim Meckassoua. Lo wara difficilement 3% ti gango président. Mbeni kota zo ni ayeke ita ti e Dologuélé. Lo wara kota note, kota score. E za be ti e na ndö ti lo, e tene comme lo yeke na Assemblée, fade le ti lo ayeke kpingba kâ. E wara Ziguélé so tongana lo na Dologuélé ala yeke a-ancien premier ministre so ala gouverner kodro. Ala laa hinga mbeti ahon aprésident ti kodro ni so lani ayeke na ndö ti ala. Ala laa ayeke diriger kodro. E konde na ndö ti Ziguélé ngangu. E konde na ndö ti Dologuélé ngangu. Angono-Baba so ayeke ministre plusieurs fois. Plusieurs fois lo yeke député. Lo kue lo yeke na ya ni. Azo tongana Aurélien Simplice Zingas, kete molenge na milieu ti ala. 6 ans, 7 ans so lo yeke ministre. 7 ans. 6 ou 7 ans. Ministre de début jusqu'à la fin. Lo kue lo yeke kâ. Lo yeke député deux fois. Yanga ti lo aza, yanga ti lo akpingba. Le ti lo ahon. Mbi peut ti de atanga ni so ape. Ala so mbi de ala so, azo ti hingango mbeti ni laa. Professeur Nali Nestor. Professeur. Lo kue lo yeke député. Mais e ti mawa ti nyen laa e baa na ndö ti article 60 so, hein? Mo Meckassoua, mo na amembre ti bureau ti mo, ala mu mbeti so ala diko ni. Mbi, ala gue na Cour constitutionnelle. Mbeti so ayeke clair. Ague na Cour constitutionnelle, atene Cour constitutionnelle o, il faut lo fa, lo diko na ala mbeti ni so encore mbirimbiri. Est-ce que ayeke plénière, élu de la nation, c'est-à-dire ala so apeuple atoka ala kâ, ala doit ti prononcer tere ti ala na ndö ti tënë ti amosoro ti gbe ti sese ti e, wala ayeke gi bureau ti Assemblée nationale? Hey! Et ala gue na mbeti so na gbe ti Cour constitutionnelle ti transition. Hein? Parce que président ti Cour constitutionnelle ti transition ni ayeke kogara ti Meckassoua. Mbi yeke tene. Gbia ti kodro apenser ti lo atene interprétation ti texte so fade ayeke adéputé laa si ala yeke mu ni tongaso aga na mbeni tongana projet de loi. Ala yeke baa ni ngbi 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 bien awe. Ala yeke gue na plénière. Ayeke diko na radio. Atene baa, e wara mbeni zo ti wamosoro wala mbeni kodro so aga ti zi pétrole ti e, so aga ti zi lolo ti e. Bon, atene na radio, adéputé o, e gue na vote, e ye poko ni wala e ye poko ni ape? Meckassoua na abureau ti lo so apremier vice-président ni ayeke aZingas na ambeni azo ni so na tere ni. Avaka. Ala gue na Cour constitutionnelle, aleke tënë so na ya ti bingbing ndo ni. Cour constitutionnelle de la transition atene non, ayeke Assemblée nationale ape, ayeke bureau ti Assemblée. Mais bureau ti Assemblée ayeke renouvelable chaque année. Hein? Ayeke renouvelable chaque année. Et puis titene atene ayeke bureau ti Assemblée, ça veut dire que ayeke gi président ni, avice-président ni, et puis na adirecteur de cabinet ni, na aservice administratif ni, ala yeke baa mbi. Fadeso ala yeke signé mbeti ni awe, ala ye poko ni sans que titene apassé na plénière. Awe, fadeso ala tokua na président. So ayeke source ti goro. Parce que alégislateur, ala so avoté la loi so lani si Samba-Panza apromulgué, ala za ti ala na ya ti idée ti ala ndali titene a éviter banco, rakatia. Parce que aChinois, aRusse, ambeni akodro so, même aFrançais, tongana ala ga titene, a-investisseur français, ala ga ti gingo alolo, adiamant wala apétrole so, ala gue gi direct abaa président ni ka so na banco. Mais tongana mo mu banco mo mu na président awe, président na premier ministre ala ma tere, atene le conseil des ministres entendu, sans que conseil des ministres atenir lieu ape. Ayeke sara ambeni aye, atene le conseil des ministres entendu décrète, article 1er, il est accordé un permis de exploration de machin. Allez, amu na mbeni zo. So conseil des ministres ama lakue ape. Hein? Mbi sara 10 ans. 10 ans so mbi yeke ministre. Ça fait 15 ans mbi yeke ministre. Ambeni adécision ti conseil des ministres ayeke so. Asara même conseil des ministres oko ndo ni ape. Atene mbeni tënë oko ndo ni ape. Asara gi atene le conseil des ministres entendu décrète, sur proposition du premier ministre ou sur proposition du ministre des Mines, le conseil des ministres entendu. Asara ni na conseil des ministres lawa? Le ministre de nyen ni so entendu lawa? Kanda amu nginza na président ni awe. Milliards! Milliards ti Areva ndali ti sese ti uranium ti 8 milliards amu na président Bozizé. 4 milliards kozo, encore 4 milliards après. Lo de plainte ti mbi, mbi ye ti tene Bozizé asara plainte ti mbi tënë ti diffamation. E yeke gue na ni, mbi sigi na ambeti ni tout. Madame Levergent atene lo, ni mu na lo 4 milliards lani awe. Deuxième ni mu na lo 4 milliards. Est-ce que Maliko ahinga tënë so? Mbi yeke na atémoin. Hein? Maliko ministre d'État, Maliko ministre ti coopération, lo yeke daa. Béatrice Epaille actuellement lo yeke na assemblée. Ala tene mbeni tënë, lo Béatrice Epaille, lo gue lo tene atene na ndeke lo ka ti démentir mbi baa. Zo so akui, ayeke gi bese laa lo kui, paix à son âme. Wala tene tënë, bese, ni mu na lo 108 000 euros. 108 000 euros so ni pete goro na lo. Est-ce que 108 000 euros so lo tene lo mu ti gue na Bozizé so, est-ce que Bozizé lo baa 108 000 euros so? Bozizé atene non. Ni baa ape. Kamene! Kamene agbu e. Béatrice Epaille, lo londo lo sara ngonzo lo tene tënë. Lo tene tënë yanga ti sango. Wala ni atene traduction, s'il vous plaît. Mo baa comment ayeke buba e. Sista Ngola Ramadan. Amen, Sista Ngola. Amen. Amen. Au revoir.